Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ena bogi edaidai. Ni rawa ni keimami mai sota ena loma ni koro vinaka oqo me keimami rogoca tale na domomuni. Na domo ka se buli kina na vuravura ena ivakatekivu. Na domo era se vakarorogo tu ga kina na ka bula, ka buli taucoko. Na domo tale ga keimami na lai duri kina ena matamuni. Na vuravura sa tekivu me bolei keimami. Keimami sa sega ni tatakube rawa ena dua na ka. Keimami raica na vanua sa sega kina na inuinui. Keimami raica Turaga na matanitu sa sega tale ga kina na inuinui. Keimami raica na lotu sa sega tale ga kina na inuinui. Ia ni keimami rai yani vei kemuni, sa dei na yalo i keimami. Ni keimami kila ni keimami bula tiko ena dua na vuravura o ni se vakatulewa tiko ga kina na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni tiko ena bogi edaidai. Ni o ni kaya na vanua e soqoni kina e le rua se le tolu era cavuta na yacaqu, au na tiko ena kedra maliwa. Keimami sa vakabauta ka vakadeitaka ni o ni sa tiko dina ena bogi edaidai mo ni sotavi keimami. Duidui na icolacola keimami dui colata mai. Duidui tale ga na ivalu keimami dui valuta. Ia na yalo i keimami e dei Turaga ni keimami kila ni tiko e dua na ulunivanua ko e taka tiko mai kina na neimami ivukevuke. Dolava tiko na lomalagi me keimami vakila na nomuni tiko vata kei keimami. Ni dolava tale ga na matai keimami me keimami raici kemuni. Turaga na Yalo Tabu, ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa me rawa ni keimami suka tale katoa kina ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e dua bau na yaca ni bula, na yaca i Jisu Karisito na neimami Tui, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai. Ni da rawa ni mai sota na loma ni koro oqo ko Lasilasi, meda mai rogoca ga kina na vosa ni Kalou. Dua na ka e vosa tiko kina na Turaga me baleta na gauna. Tukuna o koya, dau volia me nomudou na gauna. Dau kakua ni volitaka. Ni sa ca na veisiga oqo. Tukuna tiko e rua na kena ivavadewa ena veivanua ni iVola Tabu. Make the most of your time because the days are evil. Dua tale, making the most of every opportunities because the days are evil. Na veisekodi kece e solia tiko na Kalou e dua na opportunity. Me rawa ni o vinaka kina, me rawa ni o bula kina, me rawa ni o sotavi kina, me rawa tale ga ni o bula tawamudu kina. Koya na yakavi edaidai qo e dua na gauna ka lako vata tiko mai kei na opportunity me baleti iko. Kakua ni o lako calata ya, tukuna na kena vakaviti, volia me nomu na gauna. Baleta na ka kece e tu ena vuravura e tiko na kena value. Rawa ni o volia, rawa ni o volitaka koula, qele, vale, motoka, waqa. O Viti sa volitaki oti. Dua na matanitu. Ena malumalumu e tiko na kena value. Dua ga na ka e sega ni rawa ni o na vakarautaka rawa na kena isau se na kena value, ya na gauna. Sekodi sa pasitaki iko, na sega ni o na volia lesu rawa tale mai. O e levu na turaga, marama era vakacalakataka na gauna ka ra calata kina na opportunity vinaka e biuta vei ira na Kalou. Levu era volai na iVola Tabu, qai ra gagadre me ra tatakube ki na draki totoka oya. Sa sega. Au vakavinavinaka kina da mai sota tiko ena bogi edaidai, loma ni koro vinaka oqo i Lasilasi. Vinaka vakalevu na nomu vakaio mo tiko rawa. Au kila ni sega ni o tiko nikua baleta niu lako mai, se baleta ni rogo tiko na veivakalotutaki. E dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, e vakayarayarataki iko vei koya. Baleta o koya e kila tiko o koya na cava o lako curuma tiko. Vakavinavinakataki Talatala Isoa Domolailai, Nona turaga e rogo e Viti, na veiyasai vuravura na qito. Qai kama i yalona me kauwaitaka na nona vanua. Me ra bula vei Jisu. Vinaka vakalevu talatala Isoa. Vakalougatataka nomuni bula na Kalou. Au kila ni da sa rogo vosa ni Kalou tiko mai ena rua na bogi sa oti. Na bogi au tiko sara mai Dawasamu, na ucui Tailevu sara yani i ra. Au sa rai tiko ga vaqo, ko raici Vanua Levu, Ovalau. Sa sema tale tiko mai vei iratou mai ra. Au qai yaco tiko mai vale na bogi sa oti tiko na 12. Au vakacegu vakalailai. Mataka nikua vakila ni oca tiko na yagoqu. Kaya o Radini, vakacava mo sa qiri ga me dua tale na italatala me vunau. A kaya noqu gone yalewa, Ta, sa kakua ga ni o lako. Na yaloqu sa vosa tiko ga e yaloqu na Turaga meu lako mai, baleta na itukutuku ena lako nikua me baleta sara ga na ka o lako curuma tiko. Qo sega ni tukutuku ni program qo. Au dau kaya tiko, this is the message of the season you are going through. Dua na ka o lako curuma tiko. Ena sega ni rawa ni vakavosa tu ga mai vakadodonu na Kalou i lomalagi vei iko. Ko na vakayagataka e dua na nona tamata. Me rawa ni tukuna vei iko na ka sa kila tiko o koya baleti iko. Matata tu nomu bula vua na Kalou, koya na Alifa kei na Omeka ni nomu bula. Bera ni buli na vuravura, Kalou sa kilai iko tiko. Au dau kaya tale tiko ga ni na bula e dua na ilako. Life is a journey. And there is a journey map. This is part of your journey. Tiki ni nomu ilakolako oqo mo tiko i ke na bogi nikua, dua na ka ena cakava na Kalou me baleta na nomu veimataka. Kua ni kauwaitaki koya tale toka e yasamu. Kakua ni kauwaitaka se matalotu cava daru dui lewena. Kauwaitaka na cava e kauta tiko mai na Kalou me baleti iko. Kalou ena vakalougatataki iko ena bogi nikua. O na lesu nikua sa na lesu vata kei na dua na parcel vakaitabera. Ke o tauvimate tiko, na lesu na parcel ni bula. Kevaka o dravudravua tiko, lesu na parcel ni veivakalougatataki. Ke sega tiko na cakacaka, o na dua na parcel ni tadola ni katuba ni nona veilaveti na Kalou ki na nomu bula. Kakua ga ni o vakacalakataka na ka ena vosa kina vei iko na Kalou na bogi edaidai. Ni bula vinaka saka na veimatalotu vaKarisito. Se mani vakacava na noda saga meda valuta, meda kakua ni duavata, sa na fail ga. Baleta na Kalou sa biuta rawa tu na nona iVola Tabu. Ena yaco na gauna, ena dua bau ga na isoqosoqo lewe ni lotu, dua bau na kena ivakatawa o Jisu Karisito. Eda sa ravi ga vua na ivakatawa ya, baleta me totoka na noda ilakolako vakaqele ni sipi. A qiri tiko na talatala Isoa, talatala ni Assemblies of God. Mai rau sogota mada, au vakaemeni kina. Baleta keirau veitacini, veiwekani, vuvale vata ena vuku i Jisu. Au sa vakavinavinakataka kina. Vinaka vakalevu nomu tiko rawa ena bogi ni siga edaidai. Da rogoca tiko ni tukuna tiko na turaga talatala qase, ni rua na ka e sega ni dau yaco na loma ni bai ni Kalou. Koya sega ni Kalou dau vakacalaka, sega tale ga ni Kalou dau vakatovotovo. Na vakatovotovo e caka tiko ga na yasana ni tevoro, se yasana ni tamata, se na vakacalaka e yaco tiko na yasana ni tamata, se na yasana ni tevoro. Loma ni bai ni Kalou, sega ni dua na vakacalaka. Sega tale ga ni dua na vakatovotovo. Na vakatovotovo e cakava ga o vuravura ni saga me kunea na iwali ni leqa. Loma ni bai ni Kalou e sega. Sega kina na vakatovotovo. Ni gauna ga sa solia kina e dua na ka, cakava e dua na ka, sa i koya sara ga na iwali ni leqa. Oya sega ni vakatovotovo nomu tiko ena bogi nikua. Kua ni nanuma mo vaqo kau lai vakarorogo tu mada ga. A vatu ya se bera tiko ni vunau. Tiko na qai vunau, sega tale ga ni balavu na ivunau. Au a 50 na yabaki sa oti, au a duri tu ena dua na vanua buto. Ni caka tiko e dua na veivakalotutaki. Ratou veivakalotutaki tiko na Assemblies of God. Au lotu Wesele. Na ka e biuti au tu kina ena vanua buto, baleta niu raica ni duidui tiko na yaca ni lotu. Au sega kina ni via lako na vanua rarama. De ra raici au qai ra kaya, koya via lotu i ke. Qai lako na ivunau ya, sa sega ni nodra na dabe tu i loma vanua rarama, sa laulaucoko tiko yani koya tiko vanua buto. Sa noqu kece ga na itukutuku baleta Ya na nona gauna na Kalou me ciqoma kina na opportunity ni noqu vinaka. Qai lako na taro bula, au sa cici yani. Ra kurabui tale na tu na vanua ni rarama, ni sa tavasa mai na veikau buto. Au sa cicivaki au yani. Lai duri tu na imatai ni talatala. Au vakaio meu sa solia na noqu bula vei Jisu. Na noqu a vakaio na siga oya, au sa wavokita tu kina na vuravura edaidai. 70 vakacaca na matanitu au sa butuka. Everything starts with a decision. A quality decision. Na sega ni rawa ni tekivu na nomu bula ena dua na ilavo levu. Se tekivu na nomu bula ena nomu koroi, se na nomu itutu vakavanua, vakalotu, se vakamatanitu. Ena sega ni rawa ni tekivu na nomu vinaka ena levu ni kemu qele. Na tekivu ni nomu vinaka ena vakatau mai na nomu vakatulewa. Mo grab-taka na opportunity e vakarautaka na Kalou. Everything starts with a decision. Baleta na cava? Ya ga na ka e sega ni siova na Kalou. O iko nona na Kalou kei na ka o taukena. Dua ga na ka e sega ni siova na Kalou, nomu vakatulewa. 100 na pasede na kena nomu. Tukuna o koya na Vakatekivu 1:26. Tou ia tou bulia na tamata me tauvata kei kedatou ka me ucui kedatou ka me lewa. Let us make man in our image, according to our likeness, and let them have full authority. Let them have dominion. Sa solia vei iko na Kalou na ka kece o lako curuma, iko curuma tiko ga na nomu vakatulewa. Na Kalou sa kauti iko mai nikua me solia vei iko e dua na vakatulewa. O tukuna o koya na Vakatakila 3:20. Au sa tu na mata ni katuba tukituki. Ke o vakatulewa mo dolava na katuba, au na curu yani. Vakayakavi vata kei iko, na vakayakavi vata tale ga kei au o koya. Sa nuitaka ni na vukei iko na Kalou ena bogi edaidai. Na bogi au vunau tiko mai Dawasamu. Sa oti na ivunau ya. Lako tale tu na nodra lako mai na veiveisiko. Lai vakasikova eso na veimatavuvale. Koya au qai yaco tiko mai kina sa oti tu na 12. Ia au marautaka noqu lako mai na bogi edaidai. Au kila ni se au curuma sara na loma ni koro oqo na 20 vakacaca na yabaki sa oti. Ratou mai tiko voli na dua na vale oqo. Tou na send forth, a talatala qase tiko nikua i Cuvu, talatala qase Joeli. Eratou tiko kina o tinai Va. Dua na ka na marama yalodina ya. Marama ni Naroro. Ia mai vakawati tiko ga i Lasilasi. Tokoni keitou sara sa kacivi na nodra bula. Sa vakavinavinakataki ni tu vei ira me ra tokona na cakacaka ni Kalou ena loma ni dua na koro. Au vakavinavinaka tiko, vinaka vakalevu sara na kena tekivu na iwasewase ena Nadroga na All Nations Christian Fellowship. A mai tekivu ena koro oqo o Lasilasi. Na gauna oqo sa roboti Nadroga tiko, sa yaco na colo ki Nadroga. Ia na Kalou ena sega ni vakacalakataka, sega ni Kalou dau vakatovotovo, me vakatovotovotaka o koya na nona tekivu i ke. A tekivu i ke na All Nations e Nadroga, loma sara ga ni koro oqo kei Lasilasi. Ena malemale na yaloka ni mata ni Kalou e tao tiko ena loma ni koro oqo. Kauwaitaka tiko na bula, na veimatavuvale, me na laveta cake na noda bula. Sa vinaka. Na noda lesoni au na vunau kina na yakavi nikua, dua na lesoni rogo levu. Ena Joni wase 2. Na tikina ga e ciwa au na vunau tiko kina ena bogi edaidai. Ka vaqo na kena rorogo. Ia ni sa tovolea na wai sa vuki me waini, ko koya sa lewa na magiti. A sa kaya, a sa sega ni kila se sa mai vei. Ko ira tale ga na tamata era sa, ni vosoti au, au wilika tale. Ia ni sa tovolea na wai sa vuki me waini, ko koya sa lewa na magiti, a sa sega ni kila se sa mai vei. Ia ko ira ga na tamata era sa takiva na wai, era sa kila, ko koya sa lewa na magiti, sa kaciva na watina yalewa. Kena iVola Tabu vavalagi, e kaya tu vaqo na kena rorogo, na Joni wase 2, Ena tikina ga e 9, when the master of feast, or the master of ceremony, tasted the water that was made wine and did not know where it came from, but the servant who had drawn the water knew. The master of the feast called the bridegroom. O Joni e tuvalaka vakavinaka o koya na ituvatuva ni nona volavola ena iVola Tabu. Baleta o ratou kece ena loma ni noda bula vakayalo, e va tiko na ivakatagedegede ni bula vakayalo. The four level of intimacy with God. Sega ni level ni noqu bula vakayalo niu qase levu, sega. Qo e dua ga na post. Na level ni bula vakayalo ena vakatautaki na ka e release-taka tiko na Kalou ki vei iko. Baleta na Kalou ena sega ni rawa ni solia e dua na ka mo na lai vakacalakataka kina na nomu bula. Na sega ni rawa ni na solia vua e dua na gone yabaki 8 se yabaki 7 me draivataka nomu motoka. Baleta veitalia kei luvemu. O kila ni se bera tiko vei koya na yabaki ni bula me maroroi kina na nona bula, me draivataka na motoka. Vaka tale ga kina na Kalou, ni dau via release-taka o koya e dua na ka levu, ena raica o koya na ivakatagedegede ni nomu bula vakayalo. Koya eso era diva tiko ga na ka lelevu mai vua na Kalou, qai sega, baleta ni o sega ni o kauwai mo yadrava me tubu na nomu bula vakayalo. Na Veiyalayalati Makawa, e dua ga e yaco na ikatolu ni level o Josua. Na vanua ya sa tiko kina na veinuitaki ni Kalou. Na Veiyalayalati Makawa, o Mosese ga e yaco na kena ikava. Kena ikava ni ivakatagedegede ya, dua na mataqali serau e dau biuta vei iko na Kalou, sa domobula sara ga kina o Setani. Iko na sega ni kila, o Setani ga ena raica. Koya e gadrevi kina me tubu tiko nomu bula vakayalo. Me kakua ni o vakawaletaka. Me vaka ga na noda vinakata me tubu e dua na vunikau eda tea moli se dalo, eda kauwai tiko kina, vaka tale ga kina na taukei ni were levu mai lomalagi. Iko sega ni kila tiko ni iko were ni Kalou. Vinakata o koya mo tubu. Me rawa ni qai vua. Me rawa ni qai solia tale eso na vua. Ia o Joni duadua ga na Veiyalayalati Makawa ko yaco na ikava ni ivakatagedegede. Jemesa, o Pita, o Joni, ratou yaco na ikatolu. The third level of intimacy with God. Ia na sa tiko na veinuitaki ni Kalou. Ke o na raica, so na ka e cakava na Kalou, ratou tiko ga kina na le tolu qo. Nona vakabula na gone yalewa yabaki 12, Talitha kumi, Jemesa ga, o Pita, o Joni. Na matalia na yago i Jisu ena Maciu wase 17, tiko ga i kea o Jemesa, o Pita, o Joni. Ia o koya dua e yacova na veiyalayalati, na ikava ena Veiyalayalati Vou, o Joni duadua. Ia ko qai lai yaco kina vei koya me vakatakila vei koya na Kalou na ivola ni otioti ni gauna. Sa vakatokai the book of Revelation. Me reveal-taka vei koya na Kalou na irairai kei Jisu. The book of Revelation, the revelation of Jesus Christ. Na Cakacaka, the Acts of the Apostles. Qai reveal vei koya na yanuyanu o Patimio. Ni mai volavola gona o Joni, qai tuvalaka vakavinaka o koya na nona ivola. Wase 1, sa biuta sara ga kina o koya na iyaloyalo kei Jisu. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Rau sa dau tiko vata kei na Kalou, ko koya na Vosa. A sa Kalou na Vosa, a sa yaco me tamata na Vosa. Ni o bula ga na vosa ni Kalou, drau sa bula vata tiko kei na Kalou. The Word was God. E ka mosi ka rarawa vua na Kalou, ni levu eda lotu, eda sega ni via bula tu na vosa ni Kalou. Ka da calata kina na vinaka. Baleta na nona wanono tiko mai na Kalou mai lomalagi. O koya sega ni wanonovi laselase, se wanonova na turaga na ka levu i Nadroga, se wanonovi ira Tabacakacaka, se wanonova na Tui Cakau ko president, sega. Koya wanonova tiko ga na nona vosa. Jeremaia 1:12, au wanonova tiko ga na noqu vosa meu vakayacora. I'm watching over my words to perform it. Ni o vinakata me perform na Kalou na nomu bula, lako mai na nona vosa. Ena yavala na Kalou. Jone wase 2 au na vunau kina nikua. Sa vakatakila o koya ni rawa duadua ga ni cakava na cakacaka mana o Jisu. Nikua ena yaco kina na cakacaka mana ke o mataboko tiko na rai. Ke o lokiloki na cici, baleta o Jisu sa tiko rawa e lomaqu. Iko ga mo biuta na vakatulewa mo lako mai vei koya. Joni wase 3, sa vakaduria kea o Joni ni dua na dokta ni Vola Tabu, liuliu ni dua na Bible school rogo levu. The Hebrew Bible School. Qai lako vei Jisu ena bogi o Nikotimo. Qai taroga o koya e dua na taro. Au kila na cakacaka o ni cakava tiko, era cakava ga e dua na tamata rau tiko vata kei na Kalou. Tukuna o Jisu vei koya, kua ni kurabui. Tukuna vei iko dodonu mo masu tale. Ka vakayagataki o koya na vosa vavalagi, unless. Unless is a condition. This is a condition. Unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. Joni wase 4, rau sa sota vata kei na marama ni Samaria. Koya e bula tiko ena bula ni mixed race. Nona bula vakalotu e mix tu. Tiko ga tu na raica na uluvuna na Karisimi, keimami tiko i ke, qara Jerusalemi, keimami cuva tiko lotu. Fake worship. Joni wase 5, sa vakatucaketaka o koya na ilokiloki mai Peciseita. E tuvalaka vakavinaka tiko o Joni me lai yacova na 21 na gauna sa lesu tale kina o Pita, se backslide. Sa fail kece vakadua na experience. Qai balala o koya na bogi. Na bogi. Na drano o Kalili, o Kalili e drano, e sega ni wasawasa. Ia vakatokai tu ga the Sea of Galilee, o koya e drano. Ni qai dau katakata na siga, ira kece na ika ra dro ena vanua titobu, baleta na katakata ni wai. Ni bogi era lako mai, voleka mai vanua. Koya qai balala na bogi o Pita, baleta ra lako mai vanua na ika. Qai drava. Baleta ni sa backslide. Ia lako yani o Jisu, katakata tu na siga, ra lako mai na ika i vanua. Katoa, tamani qoli, katoa. Qai ratou rua na waqa rau sinai, voli drau luvu. Waqa nei Jemesa, waqa nei Pita, rau koto ni vanua. Katalau tiko mai o Jisu, mai katalau. Ko na ika ratou vaqara tu i wai, e tatavu tale tu mai vanua. Luluvi koya tu e yasamu, tukuna vei koya, ka kece baleti iko, tiko vei Jisu. Ia au vunau tiko nikua na imatai ni veivakurabuitaki. Me tukuna o Joni, this is the God of miracles. If you want to see miracles, just come to Jesus. Full stop. Biuta kina o koya na Joni wase 2. Au via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka nikua. A bogi tiko ni Siga Tabu. So na vakarau ni cakacaka ni mataka. Ni ko vakila, se ni ko via vakila na Kalou, na totoka ni Kalou ki na nomu bula, mo na talairawarawa ga ena nona vosa. Ke o via vakila na totoka ni Kalou ki na nomu bula, ia iko mo na talairawarawa ki na nona vosa. Baleta na vosa ya o koya sara ga, the Word was God. Tukuna o Joni, na Joni wase 1. Ia na ka sa cakava tiko nikua na tevoro ena loma ni lotu, mo lotu, mo kua ga ni bula ena nona vosa. Ni gauna ga o sa calata kina na nona vosa, sa calati koya. Joni 15:5, ni o tawase tani ga mai vei au, sega ni o rawata e dua na ka. Apart from me, you can do nothing. Or apart from Jesus, you are nothing. Dau tukuna tu dua na ka, sa oca koya na vunau, vunau na nodratou valenilotu. Sa vinakata koya so na itautau ni vosa me rawa ni ra bau kida kina na lewe ni lotu. A lai vunau koya, tukuna koya, kaya ga na Joni 15:5, dou tu vei au, au vei kemudou, dou tawase tani vei au, kemudou ga. Dua na koro mai Tailevu, lia na cagilaba qai vakadavora kece na veivalevale. Ra qai dro i valenilotu. Raica na valenilotu sa tucake tu na turaga ni talatala na itutu ni vunau. A kaci na dua na vuniwai, talatala, ni masu me ruru na cagi. Qai masu na italatala, Turaga, au dau qiria na lali, ra sega ni lako mai. Vaqo na vuniwai ga, gone, ko qo sa tiri masu, sa ripoti. So na tamata sa rauta ga me ripotitaki vua na Kalou. Au sa pasitaka na be. Au sa yaco tiko ki na category na yacana na qava. Na qava kena ibalebale ni sa vakatinikalimatakimataki na be. Ni o vinakata mo sarava na totoka ni, God is never change, never fail. He's still the same yesterday, today and forevermore. Never, never, never change and fail. Na ka ga e fail kina ni o calata na vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka. Ni ko lako mai mai Grace Road mai Navua. Lako mai au lai dabe tu dua na teveli. Baleta niu oca tiko na yagoqu. Au sega sara ga ni vakavakarau. Sa mani lako mai au taura mai noqu beka ni Vola Tabu. Mai dabe ke au sa masu vua na Kalou. Turaga, ni solia vei au na message. Au sega ni vinakata meu vakaraitaki ira na tabacakacaka. Au via vakaraitaki kemuni. O cega ga ni Vola Tabu sa vosa mai vei au na Kalou. Na lesoni qo. Lesoni qo ni oti na bogi nikua. Ni mataka sa na dua na katuba vou ni nomu bula. Ni oti na bogi nikua, na ka e sega tu ni rawa sa na rawa. Ena rawa sara ga na bogi nikua. Tukuni tiko vaqo na italanoa ni a. Tukuni vaqo ka na wilika na Joni wase 2. Tukuni tiko kina on the third day. Sega ni vakacala vei au, katolu ni siga ni cava? Na soqo sa lako tiko. Se katolu ni siga na nona sa taubale tiko yani o Jisu. Tukuni ga on the third day. Ena iVola Tabu vavalagi. Na Kalou e dau cakacaka o koya the threefold principles. Ni buli iko e tolu. The body, spirit and soul. Ni buli na tabacaba ni isoro na veiyalayalati makawa e tolu. Outer court, inner court and the holy of holies. Ni mate o Jisu, matai, karua, ka tucake ni katolu ni siga. Ni gauna e solia kina na message mai Sinai na Kalou, tukuna o koya vei ira, vei Mosese, tukuna vei ira Isireli me ra vakasavasavataki ira. Matai ni siga. Karua ni siga, me ra savata na nodra isulu. Katolu ni siga, au na lako yani ena ulunivanua o Sinai. Ia qo qai cavuti tiko on the third day. Kena ibalebale, dua na uto ni ka levu e via cakava na Kalou ni basika mai kina na naba qo na tolu. Holy Spirit. The threefold principles. Qai kaya tiko vaqo ka, on the third day. Au wilika na gauna au wilika kina nikua, na yaloqu, na yagoqu, au vakila na presence ni Kalou. Na gauna e solia kina o koya vei au na message ena loma ni vale mai na Grace Road. Tukuna tiko vaqo ka, on the third day. Qai vaqo ka ni tukuni ni o Meri sa tiko rawa i kea mai Kena i Kalili. Qai totoka ni, qai kaya tu vaqo na iVola Tabu that Jesus was invited. A sureti o Jisu. E dua na ka kamikamica dina. Na Kalou e tukuna o koya vei Ilai, Ilai, au na vakarokorokotaki ira era sa vakarokorokotaki au. Tukuna o koya vei Saula, nomu sa beci au, au na beci iko. Mo kakua ni o tuiti iko. Ni sureti o Jisu, kena ibalebale e dua na draki ni nona rokovi. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, sureti Jisu. So vaka qai kaya otioti tu ni ka o Jisu. Gauna sa tawa kina, qai vaqarai Jisu. E sa normal tu ya. Na levu ga ni ka solia vei iko o Jisu, na nomu rawati iko vakavinaka, na vuli, na cakacaka, na rogo, na vale, na motoka. Sa vaka lai luluqa kina na nomu raici Jisu. Io, kila tiko ni vuravura oqo na vuravura ga ni oca. Ni yali o koya. Kaya toka na dauvunau. Au a qai raica ni dua na ka e vota na Kalou vei ira na tamata me ra oca. I have seen the burden God laid on man. Burden, the heavy responsibility or the task. So gona ga e tao kina vaqo, vaqo. Au na veisiga na qiri na toka mai. Io, vakavinavinakataka na Kalou ni vakayagataka noqu bula. Na qiri ga ni leqa. Se bera vakadua niu rogoca ni dua e qiri mai. Talatala, daru masumasu mada. A qiri ga mai sa dua na mate levu e tu qo. Se matavuvale sa leqa. Se au sa saki. Se sa sega ni rawa. Ia totoka ya. Ia vakacava meda sa tu ga na loma ni bai ni Kalou? Me sa nona ga o koya na ivalu. Qai sureti o Jisu. Na gauna e sureti kina o koya qai, tikina ga tarava qai lako mai o Meri qai mai tukuna vei koya, sa sega vei ira na waini. Na nodra bula na Jiu, na waini e tukuna mataqali tagane vakacava ko e vakamau tiko oqo. Ni sot na waini sa tukuna vei iratou na weka yalewa, a lai vakaloloma nodatou gone yalewa. Tamata vilia cake sa rau vakamau tu qo. E tukuna ga na waini. Ena cauravou qo a ka vakavakarau vakavinaka. Rairai ra tu tale ga e loma ya ira na bika icili. Sega ni ra sureti, era lako tu ga ni mera lai vakaoti kakana. Koya ko e sot kina na waini. Qai kaya vaqo ko Meri vei Jisu, sa sega, they are running short of wine. They have no wine. Kaya o Jisu, na cava vei iko vata kei au, se bera ni yaco mai na noqu gauna. Qai vuki o Jisu, qai tukuna o koya, qai kaya vaqo ko Meri ni bera ni qai cakava o Jisu na cakacaka mana. Se sega tiko ni kilai ni rawa ni cakacaka mana o Jisu. Ya na kena imatai. Qai kaya vaqo ko Meri vei ira na tiko i kea, na ka kece ga e kaya, dou cakava. Whatever he says to you, do it. Qai vuki mai o koya, qai tukuna o koya, na saqa ya, dou lai takiva mai na wai mai na tobu, dou vakasinaita. Dou qai takiva mai na bilo, dou solia vua ko sa liutaka tiko na soqo. Ra qai lako takiva mai, tukuni vaqo ni ratou vakasinaita me vuabale. Qai ratou takiva mai na wai, mai na bilo, solia vua ko e liutaka tiko na soqo. Chief waiter or the master of ceremony. Na gauna qai laveta kina o koya, raica o koya ni se wai tu ga. Tara na gusuna se wai. Na gauna qai lutu kina lomana sa waini. Qai waini e tovolea o koya, tukuna o koya, i Jutia, noqu dau cicivaka na soqo, dau vaqo, dau liu na waini vinaka, the good wine. Na gauna ra sa matea ni sivia kina qai soli vei ira the cheaper wine. Vata kila sa ra vakaveitalia tu mai na nodra ka vakavoka, sa soli tale ga vei ira na ka vakaveitalia. A dau veivakalolomataki dina na tevoro, e. Tukuna o koya qo sa oti the good and the cheaper, qai basika mai the best. You know, when you come to Jesus, he always give the best. The best family, just come to Jesus. Best health, come to Jesus. Ka ga o vinakata the best, lako mai vei Jisu. Qai vuka o koya qai taroga, kau mai vei? Vei koya sara ga na nona soqo. Au sega ni kila. Na utu ni tukutuku ko au na via vunau kina nikua, o ira ga era taki, o ira ga oqo era kila. O ira na taki, ko ira sara ga na talairawarawa. Na ka e vosa kina o Jisu. Sega tale ni dua na theology me ratou kaya, sega, na waini me kau mai na vaini qaqi vata so na ka e vaka tiko kina na ka me cauri kina na qavokavoka. Alcohol. Ra qai qaqi vata, qai lako na waini. Me ratou kaya vaya, sega. A tukuni ga mai taki mai na otobu ki na saqa, saqa ki na bilo, soli. O ira ga era taki, era na kila. Sa sega ni o ira na vakola, vaneketai, se qase levu, se italatala qase, se bishop, se pope, sega. O ira ga era taki. O ira ga era taki. O ira ga qo era vakila. Sa voleka tiko ni lesu mai o Jisu. Qo na yabaki qo na ika50 ni yabaki noqu lako vata kei Jisu. Niu qai raica na gauna kei na draki, o Jisu sa voleka dina sara ni lesu mai. Sa voleka ni lesu mai. Rogoca, dua na sign ni nona lesu mai, na batabata ni loloma. E? Qiri na lali, ra sigi lako mai. A sigi ra bese, a batabata ga na loloma. Lewe ni kwaya, kwaya ga ni 10 na kaloko. Mataka lailai na masumasu, nodra ga na gone wawa katalau, kei ira na bunigone wawa mate. Qai laga tu ga na sere rawarawa baleta me ra dra laga vakavinaka. Sere lelevu ratou se kedratou, ratou na lagata vakavinaka. Ratou na lewe ni kwaya, dau tukuna dua na qase mai na koro, dau viavia vosa tu vavalagi. Kerea mada me dua na sere vei ratou na lewe ni kwaya. De ga. A rauta me ra yacadra tale ga na kwe. Baleta na ga na ikalawa kece e dua na taiki. Ni gauna ni siga levu, lailai ga na idabedabe ni matasere. Qai darami na gown. Ia o Simioni vata kei Ana, rau a lako ga i valenisoro, na gauna ga ni dodonu me rau lako kina, rau qai donumaka ni mai cabori o Jisu. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu, na o ira ga era taki era na vakila. Niu kaya tiko ni sa voleka tiko ni lesu mai o Jisu. O Isireli na kaloko kei vuravura. Ni rai tiko mai na Kalou i lomalagi, raici Isireli. Na ka kece e yaco tiko i Isireli na tara kece na vuravura. Dua tiko na sign ni nona lesu mai o Jisu, me na to kece o vuravura na ivalu mai Amaketoni, me to duadua o Isireli. Raica nona sa via namuraki Gaza qo ka Isireli. E vuravura taucoko sa cati koya sara ga. Se mani vakacava nodra cata, era na to kece vuravura. Na to duadua o Isireli vata kei na nona Kalou. A sa na maca na waiwai, sa na sega ni vuka na waqavuka, sega na taqe, sa na lako tale na ivalu ose, au kau lotu i China, na 2005. Rau na liutaka na mataivalu o Koki, me Koki. Koki o China, me Koki o Rusia. Rau sa tekivu sema tiko qo rau. Au kau lotu i China na 2005. Sa ra susuga tu na milioni na ose. Ira komanisi. Ia ra na drama ga ena vosa ni Kalou. O Jisu sa voleka ni lesu mai. Ke o sa calata tiko nomu quiet time, iko sa tiko na sign. Ke o sa sega tiko ni o via lai lotu, sa tiko na sign. So dau qai lotu ga ni sa dua na leqa. Vata ka dua na tavalequ o Joni, tamata curu soka valeniveivesu. Kaya vua momo Sakaria, o Joni, au ni raica ga na iVola Tabu i ligamu, au kila na ovisa sa voleka. Kila na gauna dau levu duadua kina na masu, na gauna o sa tao tu kina. A sa voleka ni masu ga na veiminiti. Na gauna ya, sa na qai rairai vinaka kina na iVola Tabu ka sosolegi kuvutu. Qai taviraki mo mai vaqara na Kalou. Ratou tukuna ratou mai na itasiri, o cei a vakuisine? Vakasausau vua na Kalou, tukuna vei koya toka yasamu, na Kalou e talai qase levu mai. O ira ga era taki, era na kila. Kau kaya tiko ni ko ke via vakila na totoka ni Kalou kei na nomu bula, cakava ga na ka e vosa kina o koya vei iko. Bula ga na nona vosa. Au tovolea, au vuli na koronivuli ni parofita. O yabaki lima au graduate tale ga mai kea, mai Malaysia. Dua tu ga na koronivuli ni parofita i vuravura. Au vuli mai kea, au graduate mai kea. Keimami dau study-taka na iVola Tabu vaka keimami sara drama. Ni o sarava na drama ena loma ni dua na italanoa, na gauna sa o focus kina ki ya, meditate na vosa ni Kalou ya, o na qai vakila ni sa bubble cake mai. Vaka e dua na kuro ni ti o biuta ena dela ni sitovu. Veimama na kuro ni ti ya. Na katakata ga e solia na sitovu ya, lai veisautaka na draki na loma ni kuro ni ti, toso cake tale ga na level ni wai. Me yacova na gauna lai tara kina na isogo ni kuro ni ti na wai, toso mai, o sa kaya, o sa buya. E vaka sara ga na prophetic message. Ni gauna da dau meditate kina na vosa ni Kalou, meda tekivu meda sarava na iyaloyalo ni ka tukuna na Kalou. Qai raica ni sa tekivu bubble cake mai. Prophetic message. Qo ciqoma, qo release-taka. Ni dau tasova dua na wai ni kuro ni ti, tasova yavamu, ena vula na yavamu. Ke da tasova vua dua na boto, mate na boto. Na co, ena mate na co. Oya e dau vakayaco ka ni lutu na prophetic message. Era dau kaya vaqo na parofita ni Veiyalayalati Makawa, era kaya, sa qai yaco vei au na vosa i Jiova, ka vaka, iko na luve ni tamata, prophesy. A yaco mai na gauna sa dau bubble cake kina. Au qai vakasarava tiko na italanoa oqo. Vakasoso vua na Kalou. Ena taura na bula ni nomu vakavolekataki iko vua na Kalou mo talairawarawa. Sega ni taura na bula ni tutu vakalotu se na balavu ni lotu. Taura ga na nomuni vakaio mo vakavolekataki iko vua na Kalou. Baleta kaya na Kalou vei Jemesa, ni o toro voleka vua na Kalou, koya na toro voleka mai vei iko. Kaya tiko o Tevita na daunisame, kena vakaviti, o yau, e yaga ga vei au meu toro voleka vua na Kalou. Kena vavalagi, the nearness of God is my good. O ratou na taki mai oya, kena ibalebale e tiko na nodratou veiwekani vata kei Jisu. Me ratou sega tale ni qai via tukuna vei Jisu na waini e dau caka vaqo. Dou sa talairawarawa ga. Taki mai na tobu ki na saqa, na saqa ki na bilo, bilo vua na chief waiter. Veisau na wai me waini. Ra vakataroga, qai kaya vaqo na iVola Tabu, koya noda tiko nikua. O ira ga era taki, era kila. Na nona voleka mai qo o Jisu, ni rogoca na wekaqu. Sa sega ni nodra gauna vinaka na qase levu, se ira italatala qase, se ira na vakoroi ena theology. Sa nodra gauna vinaka na tamata era sa bula ena vosa ni Kalou. Gauna sara ga qo. Baleta o Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Na matalotu o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Sega ni dua na isoqosoqo lotu ca. Baleta na ulu ni isoqosoqo lotu o Jisu. Ena rawa ga ni ca vei iko na isoqosoqo lotu qori ke sega ni o bula tiko ena vosa ni Kalou. Kaya o Meri, na ka kece ga e kaya. Sega ni tukuna o koya so na ka e kaya. Se kaya o koya, vica na ka e kaya dou cakava. No. Ka kece ga e kaya. Ka sa kaya na Kalou Tabu, ko tale ni taro vakasala. So sa dau via bula mai na tabu ya me cakava, qai taro vakasala vua dua na italatala. Io, iko sa kila tiko ni tabu. Au lai vunau tiko i Lautoka. Qai, au sa vunau tiko lako mai dua na turaga. E sa yabaki 50 noqu veivakalotutaki wavoki tu na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. So na gauna qai biuta ga mai dua na yatuvosa, au sa kila na kena icavacava. Talatala, praise the Lord. Message nikua sa noqu sara ga. Na Kalou na vakayaco ka kina noqu bula. Au sa kila dua na leqa e tiko qo. O yau talatala, dua tiko noqu veilewai ni mataka. Me sa final sara ga. Send things, me sa send kina na noqu. Se u sereki, se u vesu. Io, dua na marama keirau tiko vata qo, keirau se bera ni vakamau, o koya na lako vale vesu. Sa kila sara tu ga ni rau tu vata qo, rau se bera ni vakamau tu. Me qo nanuma me qai cakacaka kina na Kalou. O koya e wananavu tiko ga na nona vosa. Isa, dua na veiwatini ya. Yabaki 24 na nodrau sega ni vakaluveni. Sa rau lako mai. Kila yabaki 24 ya rau sa rairai. Sa pasi toka vakalailai na yabaki. 50 vakacaca. Au qai tukuna vei rau, e cava me masulaki? Talatala, keirau sega tu ni vakaluveni. Au tarogi kemudrau, drau sa vakamau? Se bera. A rauta mo drau sega ni vakaluveni. Drau via vakamau? Io talatala. Vakamautaki rau. Yabaki ga tarava rau sa sucu kina dua na luvedrau. Waraka tiko ga na Kalou me rau lako ki na nona vosa. Baleta na Kalou e tukuna vaqo ko Mosese, na Lako Yani 15, 11. O cei tale na Kalou ena tautauvata kei kemuni? O ni dau dokai ni o ni vakavinavinakataki. Rogoca, e vakaiukuuku ena savasava, o ni sa qai cakacaka mana tiko. Loma ni savasava, na qai cakacaka mana i kea na Kalou. Sega ni savasava ni sulu, se savasava ni valenilotu, se savasava ni cava ga. Na savasava, Joni 15:3, dou na samaki ena vuku ni vosa au sa vosa kina vei kemudou. Ni o vinakata mo vakila na totoka ni Kalou na nomu bula nikua, bula ga ena vosa ni Kalou. Koya sa wanonova tiko na nona vosa, na vakayacora. Na Kalou sa vosa oti tu vei iko. Lako me mai confirmation ga na noqu lako mai qo o yau. Koya sa tukuna oti vei iko na ka mo cakava. Na berabera ga ni nomu cakava, na berabera tale ga ni kena release mo lomalagi. Au vakabauta ena 100 na pasede ni sega ni dua ena lesu tale lala edaidai. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni bula vinaka. Vakarorogo mai Toga, Niusiladi, Australia, mai Papua New Guinea, Vanuatu, kemuni na lako mai na mai Europe, na Tokalau e Loma, na Kalou e vakatara mo ni vakarorogo tiko mai. Na message lasilasi nikua, e rawa ni sotavi iko na vanua o cava tu mai kina. Baleta na Kalou vunautaka tiko qo, koya na Kalou ni veiyasana kece ga. Sotavi iko mai keri. Tauvimate o na bula nikua. Leqa cava e yaco tiko, Kalou ena sotavi iko ena yakavi edaidai. Koya e wanonova tiko ga na nona vosa. Sa kaci tiko o Patimeo, "Jesus, the son of David, have mercy on me." Koya e kaciva o koya, the two covenant name, Jesus and the Son of David. Kena ikarua, na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. The mercies of God that comes directly from the mercy seat of God. Na idabedabe ni Kalou mai lomalagi, na vanua e drodro mai kina na loloma titobu qo, na mercy. Qai kaci o Patimeo, "Jesus, the son of David, have mercy on me." Jisu qai sega ni cakava rawa e dua na ka. Matai, na position tiko kina o Patimeo. Qai kaya o Jisu, "Lako mai ke vei au, come to me." Qai kolotaka na nona kote o Patimeo. Na kote qo qai volai tu kina public beggar, se na label, label taki tu kina o koya. So na gauna, iko sa vakamareqeta sara na ka label taki iko tu kina na tevoro. Na sega ni rawa, na dredre. Keitou talatala, sega ni dodonu bula tiko me lai yacova na 60, mate koso kece ga. Qori e dua na label. Iko dodonu mo yabaki 130, 120. Na 70 ya na Same, tukuna ga na daunisame, ke sa, ni sa 70 ga na neimami yabaki. Ke sa 80 na vunikaukaua, sa ka ni yaco tale kina yago. Na Vakatekivu wase 6 tikina e 3, vanua e release taka kina na Kalou. Na gauna sa tekivu o Noa. Qai tukuna na Kalou, sa na sega ni veivala tiko na yaloqu vata kei ira na tamata au sa lesia kina, me nodra yabaki ga me yacova na 120, ni ra bera lesu tale kina na qele. Iko dodonu mo 120. So se qai 70 ga sa via vaqaseqase tu. Au sa yaco na boda, boda ni cava? Au sa yaco tu mai qo. Kena ibalebale au sasaga tu ga meu yaco i kea. Sega tu ni dua na ka e caka tu. Vaka ga o takoso tu ga mai sucu ki na mate. Sega, iko dodonu mo 120. Ia, vei ira na bula sara toka ga na nona vosa. Ke o vakavereverea toka, 70 o sa tekivu vaqara so na kau mo vaitoko tu kina. So sa sega ni dua na itoko, sa rua. Vinaka me tolu. Tukuna o Jisu vei Patimeo, "Lako mai ke vei au. Come to me." Qai kolotaka na nona kote o Patimeo, qai cici. Qai yaco vei Jisu. Yaco o koya ki na vosa ni Kalou, "Come to me." Nona yaco yani qai kaya vaqo o Jisu, "Tukuna ga mai na cava meu cakava. Tell me what you want me to do for you." Ni o sa yaco na loma ni bai ni vosa ni Kalou, whatever you say, whatever you want. You can have what you say. "Lord, I want to regain my sight." Jesus answered, "Receive your sight." Kua tale ni qai vakawelewele. Matalotu tiko kina, bula ga na vosa ni Kalou. Kalou sa wanonova tiko na nona vosa. So sa soro sara ga na lotu. Au tukuna vakadua na vakatawa mai Ovalau. Gataki. Vakacava tiko na lotu? Tukuna o koya, mata, na lotu lako tu qo sa lotu ga ni vakaduka isulu. Ka cavuta noqu dredre, o qai vakasamataka, io. Ke o lako tu i lotu, sega tu ni o bula na vosa ni Kalou, dua na vakaduka isulu vinaka o vakacakava tu. Lako lala yani, lesu lala mai. Ia na kaya tiko vei keda na iVola Tabu na Same 84:10. E vinaka e dua na siga na nomuni loma ni bai, e ca e 1000 na siga na mai na veitikina tani. Dua na siga ga ena loma ni bai ni Kalou, na 1000 na siga, e tolu na yabaki vakacaca. Ka o calata tu ena tolu na yabaki vakacaca, mai dua ga na siga na loma ni bai ni Kalou. Tukuna o koya vei Patimeo, tukuna mai, tell me what you want me to do for you. Ni o yaco na loma ni bai ni vosa ni Kalou, sa na yaco i kea na lomamu na ka o vinakata. Tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Meu rai, receive your sight. Qai ra kurabui o ira na kai vei ira, galu, mataboko, ni sa kaila o Patimeo. Au sa rai. O ira tale ga na kaila era via bula tu. So era leqa tu na yavadra. So e tauvi ira tu so na mate era via. A na ka ra muri Jisu kina. E sega ni dua e bula. Baleta ni ra sega ni bula tiko ena vosa ni Kalou. Cava sara mada sa vosa tiko kina vei iko na Turaga? Na Kalou ena sega ni cakava tale vei iko e dua na ka vou. Me yacova na gauna o sa cakava kina na ka sa vosa tiko kina o koya vei iko. Baleta na Kalou sega ni dau via vakalusi vosa. Vosa sega ni caka, baci vosa tale. Sega. Sa sega ni cakava na ka e vosa tiko kina o koya vei iko, vanua tale ga sa na poso tu kina o lomalagi. Waraka o koya mo cakava. Lako yani o koya i Pecisaita, davo tu kea e dua na cauravou. 38 na yabaki, rawa ni kaya cauravou, rawa ni kaya ni tamata bula. 38 na dadavu. Kaya o Jisu, o via bula se sega? Do you wish to get well? Or do you want to be well? E kaya mai o koya, sega saka ni dua e kauti au ena isisili. Ni se qai yavalati na wai. Sega tale ga niu sasaga meu cici, au bera. So tale sa liu vei au. 38 na yabaki. Koya e rawa ni lako tiko, e sega ga ni via vakatotolo. Keitou tiko mai Lepanoni, na talanoa qo sa rawa ni rogoca oti. Na 1983. Ya na gauna oti sara ga kina na invasion. Sa namuraki Lepanoni kina o Isireli. A yacana na Operation Peace for Galilee. Na nodra target na Isireli, the moving target. Ka ga yavala me davo i ra. O koya sivia ira tu vata na nona bulumakau, rau davo ruarua. Ra sisili ena dra. Sa dua na ka na neimami loloma. Ko ga vaka ga e cakava tu qo i Gaza, e a na ka na muraka mai Lepanoni. Vakatokai kina ira the happy trigger finger. Na qaqalo ni liga mamarau duadua ni tabaka na trigger. Ira kai Isireli. Dua na yakavi keitou drill toka na neitou headquarter. Katakata na siga. Dua na cauravou lailai ni Lepanoni va na manumanu toka. E sa ni veiolive ga neitou keba. Ratou cabe cake mai e ono na half track. Qo na mate, na lori ni valu. Vakatokai ni half track, baleta e vaka na taya ga ni lori liu, qai vaka na taya ni katavila i muri, half track. Ratou cabe mai, ratou ya ono tu na machine gun. Ratou na kai Isireli qo. Gauna sara ga ratou cabe mai kina, se bera ni ratou cabe mai ya, dua na cauravou ni Vanua Levu keitou drill vata tiko, sa tavalaki koya i ra ni sa matabutaki na katakata ni siga. Na gauna sara ga davo kina o koya i ra, sevu na dakai ni kana gone ni Lepanoni. Qai ratou vaqara kece mai na 18 na machine gun, ratou na Isireli qo. Qai yamaraka na veiolive ya. Kakamusumusu na gone ya. Ia na vanua e vana mai kina, gole tale ga mai vei keitou na gasau. Ni da tu na buci ni valu, sa vuka ga mai na gasau. Davo i ra, cici na bomb shelter. Na gauna sa vuka mai kina na gasau, keitou qai davo i ra, keitou qai cici na bomb shelter. Keitou yaco yani kea, sa tu tale mai kea o koya matabuto. E liu tale o koya. Kena ibalebale e rawa tiko ni cici. Lululu vei koya, sa tukuna vei koya ni ke sa rawa tiko na veisau, veisau rawa. Baleta rawa ni dua na ka lewa na tani na nomu na veisau. Lako mai vei Jisu ni o se bulabula vinaka. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, au se qai yabaki 15 au sa solia na noqu bula vei Jisu. Qai yabaki 18 au sa evangelist. Sega tale niu qai rai i muri se'u veisautaka noqu vakatulewa. Au sa wavokita tu kina na vuravura nikua. Au vakamatavuvale, ke sa yabaki sa oti yabaki 40 kina ni rau matavuvale kei Radini. 40 na yabaki. Sa lako tiko ga na ika-41. Au se bera ni vidiki radini vakadua. Bauta a soli au gone ga vei Jisu. Soli au kaya na watiqu vinaka. Matavuvale vinaka. Ka vinaka na lako vei Jisu. So qai mai ravi au wawa mate. E? Talanoataka vei au dua na turaga ni Rewa. Dua na italanoa ni dua na qase ni Rewa lai siwa. Lai siwa. Na bogi e siwa cina, na cina. Ra lako i baravi a na cina, me qai trap-taki ira na ika na cina, ra qai kabi mai yasa ni waqa, a bala tu yani na wa ni siwa, ra qai siwa tiko ya. Qai siwa toka mai o koya na cina na bogi ya, sega sara ga ni dua na ika kati na nona wa ni siwa. A voce lesu mai o koya, waqa tu na cina, oca, nona voce mai. Voleka sara ga mai vanua. Nona raica tu ga mai dua na ika, dua na ika na cina ya. Tiko na lade tu ga mai ya loma ni waqa vakadua. Ia o koya sa voleka ni kele mai vanua. Qai katakata o koya. Na balavu ni nona siwa tiko, sega mada ni bau kania mai nona wa ni siwa na ika. Me sa voleka ni mai vanua, yaco mai vanua. Me qai via lade mai, qai tukuna o koya vua na ika. Cava qo, vaqara ride, qai kolotaka i wai. Ko ni qai via vaqara ride, sa voleka ni cavuka na icegu. Vodo rawa qo, vodo rawa. E? Da raici ira na kena turaga tabutabu lotu, na gauna ra cauravou, ira kena marama, gone yalewa. Se sara ni dua na gauna ni soli bula. A vovoleka tiko na mate. A ra via lai laga tu loma ni valenilotu na gauna ni mataka lailai. Sa dokai mai lomalagi ko Jiova lagilagi. Io, koya dokai mai lomalagi. Iko sega ni dokai koya tiko i vuravura. Baleta na se rawarawa duadua ni masumasu. Sa dokai mai lomalagi. Dua kena poso balavu. Me ra taura vinaka nodra icegu. Au dau talanoataka tiko e dua na italanoa vakabibi na somate. Keitou mai buluta e dua na turaga ni, e dua na marama ni Vanua Levu, watina kai Tailevu e talatala. Buluti Nadi. Keimami sa mai wawa vakasigalevu tiko qai talanoa vei au e dua na qase ga ni Tailevu. Na koro ni talatala. Keitou mai Tailevu, keitou veikacivi tu ga Tai. Kacivi au na qase, Tai, dua na ka vakadomobula e yaco neitou valenilotu na macawa sa oti. Na cava ya? Orait, keitou tu sara vaqo e loma ni valenilotu. Sa curu mai na italatala. Kaya na ka vei keimami. Au masu tiko na mataka nikua, sa vosa vei au na Kalou. Koya ga au dusia nikua sa na mate. Keimami sa veirai, o cei sa na dusia na italatala? A qai tukuna na italatala, au sa sega ni via dusia, au sa kauta ga mai qo dua na vucinitoa, au na uvu yani. Au na uvuca yani na vucinitoa qo. Koya ga sa na lutu vei koya na vucinitoa, koya sara ga sa na mate. A uvuca tu na nona sici ko na koya master ni koro ya. Me ra lagata na Hallelujah Chorus. Uvuca ga, cevu na Hallelujah Chorus. Cevu ga na Hallelujah Chorus. Gauna tale ga sa uvuca yani kina na italatala na vucinitoa. Ratou na lewe ni kwaya, dua na matadratou vua na conductor, dua na matadratou vua na vucinitoa. Qai vucinitoa kila abnormal, ni koya ka mamada. Vaka qo tubu tale. Gauna sara ga vani kina qo na conductor vei iratou na besi me ratou lako cake mai. Sa yaco yani na vucinitoa. Ratou qai guilecava na Hallelujah Chorus. Ratou qai biuta dua na iuvu vua na vucinitoa. Pu! Qai vuka na vucinitoa qo vei iratou na dau laga same. Ko sa tiko vei iratou na age group ni ciqoma na vucinitoa. Qai ratou sega ni uvuca rawa, baleta ratou sa ceno toka. Na cena ya na vosa vakatailevu, ni sa vaka tiko na rorogo ni cegu ni vusi nomu icegu. Ratou qai samuraki na ratou iri. Vucinitoa qo e cacaginagina tu ga i katubaleka. E sega ni dua e via mate. Luluvi koya tu e sa, tukuna vei koya sa vuka tiko mai na vucinitoa. Na totoka ni vinaka ni bula. Ke o vinakata mo vakila na totoka ni bula, iko mo bula ena vosa ni Kalou. E kau mai vei na waini? Tukuna na koya na cauravou, koya na nona soqo. Sega ni kila. Sa kaya na Joni 9, Joni 2:9. O ira ga era taki, ira oqo era kila. O, na Kalou sa rui totoka ni da taki. Au sa oca tiko mai na yagoqu, sa kaya vei Radini, pekataka tiko mada ga mai na noqu isulu. Ni lakolako na oti na vunau mai Lasilasi, au sa moce ga dua na hotela. Sa cici tiko mai, pasi mai Komavi. Sa vaqo vei au na Turaga, lako ga ena Warwick. Kele sara ena oqo sa duri tiko e dua na marama. Talatala. Se dua na rumu lala tu. Ni via mai vakacegu. Io. Baleta levu na gone lasilasi, mo lako mai, mai vakacegu, lako na mataka lailai. Ni lako mai. O, ni dabe toka i ke. Kece sa kau mai na noqu ki. Au sa sauma na nomuni rumu. Qo na rumu saulevu duadua ena Warwick. Sa curu tu kina, au sa raica. Sa dabe, au sa masulaka na marama ya. Kila na kena takoso na rumu ya. Baleta niu a taki. O ira ga era taki era na vakila. Au rawa ni tukuni yalotaka vei iko na milioni na italanoa. Me yacova sara na gauna o sa taki kina, o na qai vakila na cava e tiko vei Jisu me baleti iko. Ka kece baleti iko na veisekodi, ka koya vei Josua, vanua ga e butuka na yavamu, au na solia vei iko. Na yavamu e kauti iko ki na vanua tiko kina your needs. Ia au ni vinakata meu gunu wai, au na lako ki na vanua e tiko kina na wai. Kauti au na yavaqu. Iko na kalawa ena veisiga, kalawa tu ki na vanua e tu kina na needs. Ia na Kalou tukuna o koya, kevaka o tiko na nona vosa, vanua ga e butuka na yavamu ena solia vei iko. E so sa oca na kalawa. Baleta e sega tu ni veisotavi, sega tu ni veisotavi na Kalou. Au marautaka na Kalou ni sega tale ni qai laveta o koya e dua na tamata, o Mosese se o Josua, sa laveta ga o koya na vosa ni Kalou. Ira ga era, qo na matai ni miracle e yaco. O ira ga vakila ga o ira na taki. Kena veisau na wai me waini. Na wai ya na o Jisu ga, he is the word of life. Koya ga na vosa ni Kalou. Na waini na Yalo Tabu ni Kalou. Rau ga qo rawa ni rau cakava na veisau. Na gauna da muria kina na vosa ni Kalou. Na gauna sa vesu tu kina o Samisoni, domona qo ka yaco yavana, vivi cake, veitaratara na dali. Ira kai Filisitia sa ra tu i valu tu, vaka era vucu tu na siga me ra musuka na domona. Qai curumi Samisoni vakasauri na Yalo Tabu ni Kalou, waicala vakadua na dali yagona. Qai duri mai o koya, raica o koya dua na sui ni galegale ni yasa, lutu toka uluna, taura o koya, vakamatei ira kece vakadua na kai Filisitia. Koya ni o bula na vosa ni Kalou, na Yalo Tabu ni Kalou na vakawaicalataka kece vakadua na curse, na ka e nanuma na tevoro, nanuma na tamata. Dua na sui ni galegale ni yasa. Tukuna kina iVola Tabu vavalagi, a new, a fresh jawbone of a donkey. A fresh one. Ni o da dau caka soqo, mate na bulumakau, lai vavi na uluna, da kania na lewena, kolotaki tu na uluna. Rawa ni oti e 10 na yabaki, se 15 se 20, rawa ni qai veitalatala na ulu ni bulumakau vata kei na sui ni galegalena. Ia qo na siga ya, dua ga na special, a fresh jawbone of a donkey. Ni gauna e curumi koya kina na Yalo Tabu ni Kalou. Koya ko tukuna tiko nikua na kena biu na kena veisau ena wai ki na waini. E rau tukuni rau tiko ga o Jisu, na vosa ni Kalou, na wai ni bula, kei na Yalo Tabu ni Kalou. Kaya o Jisu vua na marama ni Samaria, na wai ga au na solia. O na gunuva, o na sega ni o na via gunu tale. Sega wale ga ni na oti e vua na nomu karamaca, ena tuberi iko ki na bula tawamudu. Na wai ga au na solia. O ira ga era taki, ira oqo era vakila. Ke o vinakata mo sa tiko vakila nikua na totoka ni Kalou ki na nomu bula, cakava na ka e vosa tiko kina vei iko na Kalou. Kaya na Turaga o Jisu vua na cauravou ya mai Pecisaita, o via bula se segai? Do you wish to get well? Do you really want to be well? Sega sara ni dua e kauta au ni sisili. Ni se qai lako tu kina dua tale sa liu vei au. Qai vosa o Jisu. Tu cake, taura nomu mocemoce ka lako. Kena vavalagi, arise. The word arise, to change your thought pattern. To change your emotions. Change your attitude. Change your mindset. Arise. Qai veisautaka nona vakasama. Nona vakasama me bera tu ga, nona vakasama me dua vukei koya, ni veisautaka na vakasama. A tu cake, colata nona imocemoce. Take up your pallet and walk. Sabbath. A cola tu yani o koya na nona imocemoce. Ei, o iko na cava mo cola imocemoce tiko ena siga ni vakacegu? Kaya o koya, koya ga e vakabulai au, e kaya vei au, tu cake, taura na mocemoce ka lako. O, sa dua na tuku ni yalo. Me duri ke na turaga oya. A koya na ka, ko ni vakalisi gauna na vanua e sega kina na vosa ni Kalou. Baleta o koya e wananavu tiko ga na nona vosa me na vakayacora. Ke o vinakata mo vakila, kila, I can sense within my spirit. Au vakila i yaloqu ni Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Kalou sa remind-taki iko tiko na ka e dau vosa kina vei iko. Kalou e remind-taki iko, isa, sa rauta mo calata qo. A na ka e kauti iko mai kina na bogi nikua. Baleta na vosa duadua ga ni Kalou. Na oti tiko na gauna na viviga na vuravura oqo me vaka na itutuvi. Na siga sa na lesu mai kina o Jisu. Rawa ni takali na lomalagi kei na vuravura. Na vosa ni Kalou ena sega vakadua ni na takali. Kaya o Tevita, au na ravi kina na nomuni vosa, baleta e vakataudeitaki sara mai lomalagi. Ka kece da mai boletaka tiko qo, kena foundation kece tiko ga ena vuravura oqo. Ia na vosa duadua ga ni Kalou tiko sara mai lomalagi. Na Kalou sa via cakava e levu na ka ki na nomu bula. A vinakata me laveti iko cake tu na koya na Vakarua 28. Koya e buli keda to be the head, not the tail. To be above, not beneath. To be a source of blessings. Tu na koya, dou na dau soli ka, sega ni o kere ka. You lend to many nations and you shall not borrow. Ia ni ko sa levu na kerekere, baleta na cava? Sega ni o bula tiko ena vosa ni Kalou. Na Kalou na ivurevure ni nomu bula, na wekaqu. He is your total supply. He is your everything. Vakaio ga na bogi nikua, mo sa tekivu mo bula ena vosa ni Kalou. Tukuna vaqo na tagi o Mosese, Turaga, keimami sa ra voli ni vaviriki au. Sa maca na wai, tolu na siga sa sega tiko na gunu wai. Tukuna vaqo na Kalou, toro ga na ititoko, dusia na vatu. Na vatu na ka kece e bulia na Kalou, na vatu na ka mamaca duadua. Qai tukuna na Kalou, dusia. Baleta ga na nona vosa, na qai dusia o Mosese, qai kacabote mai na wai na loma ni vatu. Qai vola na daunisame, he turned the rock into a pool of water. Na kaukauwa ni vosa ni Kalou ya, na vatu mamaca ya, qai dua na pool me ra gunu kina na milioni, dua tale na uciwai na vanua dravuisiga. Na ka levu e via cakava na Kalou, waraka ga o koya ni o yaco mai ki na nona vosa. O ira ga era taki, o ira oqo era kila. Loma ni dua na isoqosoqo lotu nikua, sa le vica wale ga sa taki tiko. Ira ga oqo na tukuni yalo tiko. Ira oqo na vakila na veisau e yaco mai na wai ki na waini. Vakarau cava tiko na vosa ni Kalou ena bogi edaidai. Na matalotu o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Sega ni ka meda na dusia na matalotu eda lewena baleta ka kece e cakava na Kalou. Sega ni dua na ka e caka, e sega ni cakava na Kalou. E kavi ni siga edaidai. Lako mai vei Jisu. Tukuna vaqo ka na iVola Tabu ni dua na gauna rau lako yani i Kapenaumi o Jisu vata kei Pita. Caka sara tu ga na kumuni soli ni vakacavacava mai Kapenaumi, a na koro nei Pita. Qai rai mai vaqo ko Jisu, qai raica na mata i Pita ni sa veilecayaki tu ni sega nona soli. La, mo cawiri tu i valagi, veiyasai Viti, qo yaco mai laselase, a caka tu na kumuni soli, qai sega tu nomu soli. Sa gi ga na daligamu nodra kasia tiko. A levu ga na wavoki. Sega ni dua na ka e tiko. Era kaya, vakila o Pita na siga. Na loko ni mata sa duatani. Qai kila vinaka o Jisu na ka e gadreva o Pita. Kaya o koya, Pita, dodonu me daru soli. Kila ni o lako ena loma ni bai ni vosa ni Kalou, na nomu ivalu sa nomudrau ivalu vata kei na Kalou. Dodonu me daru soli, io Turaga. Lako i nomu vale. Taura na nomu wa ni siwa. Kolotaka i wai, wawa na keyboard. Au raica na vosa ya, au kila ni o Jisu o koya na kai Nasareci. Nasareci na colo kei Kalili. E vosa tiko e vua dua na gonedau. Taura na nomu wa ni siwa, kolotaka i wai, matai ni ko siwata, dolava na gusuna, taura mai kina na nodaru soli. Au kila e vosa dina ni kai colo. Baleta ni siwa, dua na ka me na tiko i kea na baca. Me qai trap-taka na ika me na kania na baca, qai hook-taki koya na matai ni siwa. O koya taura na wa ni siwa, kolotaka i wai. Me qai rawata vakacava na ika? Na ka e kila o Jisu ke kolotaka i wai vata kei na baca, ena trap-taka na ika, na dolava na gusuna, na lutu na soli. Baleta na ika sa kubuta tu mai na soli nei Pita. Sega ni gadrevi tale na dua na dala ga. So na ka baleti iko sa kubuta tiko mai. Au waraka ga mai mo. Na ika a cicivaki koya ga mai na hook nei Pita. Baleta tukuna vaqo o Jisu, the first fish. Matai ga ni ika. First ya, o koya ga, he is the first. He is the Alpha. He is the beginning. Koya lai matai tale mai me tukuna vei Pita ni o bula tiko noqu vosa. Qai cici o Pita, kolotaka na wai ni siwa. Muria ga na vosa ni Kalou. Sega ni madua, rawa na soli. Qoli mai na bogi lai mataka. Sega ni dua na ka e rawa. Tukuna vaqo ko Jisu, dua na ka e rawa, ragone. Dou vola, rogoca kena valagi. You do not have anything, do you? Se via kaya o Jisu, sega ni dua na ka tu vei kemudou, se vakacava? Keitou qoli mai na bogi lai mataka. Kaya o Jisu, dou sudra ga ni vale lewai tu, dou kolotaka na lawa ena matau ni waqa. Dou na rawata eso. Kaya o Pita, keitou qoli mai na bogi lai mataka. We toil all night till day breaks and we caught nothing. Toil kena ibalebale o sa qoli, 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 sa oca. Sa vinaka tale me so na ika. Tou vosota mada ga i ke. That's toil. We toil all night till day breaks and we caught nothing. And according to your words, we will cut down the nets. We will cut down the nets. Na ika ya qai ra ciciva ga mai na lawa nei Pita. Sega ni baleta ni a kolotaka na lawa o Pita. A lako vata yani na lawa ya na pawa ni vosa ni Kalou. Sinai rua na waqa. Na katoa sa redi tiko, kemuni na wekaqu. Sa rawa tiko, sa redi tu na ka mo na raica kina na Kalou oqo. Sa vo ga, tukuna o koya, according to your words, we will cast down the net. Se via sega ni kaya o koya, Turaga, I'm a fisherman. I know everything about this Lake of Galilee. Sega ni via lako na nona experience. Me vaka ga na nomuni vosa au na kolotaka na lawa. Na katoa, na veivakalougatataki, na bulabula vinaka, na sinai vuabale, sa tiko kece ena loma ni bai ni vosa ni Kalou. Ke o vinakata mo vakila na totoka ni bula ena vuravura oqo, sa o lako ga mai ena vosa ni Kalou. Talairawarawa ena vosa ni Kalou. Ira kece na tamata talairawarawa na vosa ni Kalou, era tukuni yalo tu ena veisiga. Veisiga kece ni nodra bula. Baleta ni cakacaka tiko vata kei ira na Kalou. Tukuna o koya na Joni 15, kevaka dou sa tu vei au, ka sa tu vei kemudou na noqu vosa, na ka kece ga dou na kerea. If you abide in me and my words abide in you, whatever you ask. The word abide, to act according to the law. Kaya na Kalou vei Josua, this book of the law shall not depart out of your mouth. You shall meditate on it day and night. Be careful, be careful to do according to all that is written in it. Then you shall make a way prosperous and have good success. O na tamata yaco. Vinakata mo tamata yaco. You want to live a successful life? Just come to the word. Lako mai ena vosa ni Kalou. Kua ni vakaberabera. Na vosa ni Kalou sega ni vakavuli ni All Nations, se Wesele, se Kavitu, se Anglican, se Baptist, se CMF, se New Methodist. Na vosa ni Kalou, na lawa ni Kalou. Koya kaya na Kalou vei Josua, this book of the law. Koya e lawa. Eda kila na lawa. Ni sa dodonu mo cici tiko na yasana mawi, na nomu draiva. Qai o via cici yasana matau, o coqa, iko na vesu. Baleta o calata na lawa. Sa tukuni me cici na 80, qai o 100. Tobaki iko na itaba. Na sauma dua na totogi. Baleta o calata ga na lawa. Ia na vosa ni Kalou na lawa. Na lawa ya e wananavu sara tu ga na Kalou me na vakayacora. Sa na vakatau vei iko na yakavi edaidai. Au sa kaya oti, au sa vakila e yaloqu ni Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Nomu tauvimate, iko na bula vinaka ga nikua. Koya sega ni Kalou ni mataka, baleta mataka se bera yaco mai, se nanoa, nanoa sa oti, kaya o koya, edaidai ga na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Turaga, vinaka vakalevu. Au sa cava i ke. Mo ni laveti na Kalou. Sega ni dua ena lesu tale lala. O ni na sotavi ira taucoko ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Au se via vunau vakabalavu, na Yalo Tabu sa tukuna, cegu. Qori ga na vanua e dodonu mo yaco kina mo tekivu o yau. Na Kalou sa vakarau tekivu, ni na laga ga qo e dua na sere, 2 ga na miniti na noqu veisureti. Ke o tiko mai vale, lako mai. Kua ni o calata, au sega ni sureti iko me daru mai lotu vata. Au sureti iko ga mo sa lako mai mo mai kaya, au sa na tekivu bula ena nomuni vosa na Kalou. Lako mai vei Jisu. Sega ni dua ena lesu tale lala. Io, kemuni na gone, vinakata na veilaveti ni Kalou kei na nomu bula. Lako mai na vosa ni Kalou. Ni laga ga na sere qo, au sa veisureti tiko ena bogi edaidai. na sarava kina na kaukauwa ni Kalou kevaka o madua. Kaya tiko o Paula niu sa sega ni maduataka na kaukauwa, niu sa sega ni maduataka. Maduataki Jisu ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina era sa vakabauta. Ni o madua o na sega ni o sarava na kaukauwa ni Kalou. O yau e noqu tale mada ga na itukutuku ena bogi edaidai. Au, io, au mai domo ga ni Kalou. Ia na message e noqu. Keu a duri tu mai na vanua au tu kina qori, au na matai ni tamata meu na cici mai. Baleta au kila qo na opportunity meu sotava kina na Kalou. Tukuna o Paula niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina era sa vakabauta. Laga tale na noda sere, sa na vakarau cava na veisureti ena bogi edaidai. Lako mai vei Jisu. Jisu. Sa raica na iserau ni Kalou. Na iwali ni veika. Lako vakalevu Jisu. Lako mai vei Jisu. Ka tiko mai vale. Lako mai vei Jisu ena yakavi edaidai. Rua na marama, dua na turaga, dou tiko ga mai vale. Tauvi kemudou tiko na mate ni suka. Na mate qo kevaka dou sega ni lako mai na bogi nikua, sa na kauti kemudou ni bulubulu. Dua na turaga, dau tauvi iko tiko na cegu oca. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Dua na vuvale, na mate e tauvi kemudou tiko na milamila. Sega ni cegu. Dou lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Dou lako mai. 10 na vuvale, na veika vivinaka kece dou vakasaga e tao. 15 na cauravou, rua na goneyalewa, dou qito vinaka. E sega ni talave rawa nomudou bula. Mo dou rogo ena timi ni Nadroga, ia lako i veiyasai vuravura. Au tukuna vei kemudou na bogi nikua, nomudou lako mai vei Jisu nikua. Na Kalou ena dolava na katuba, dou na wavokita na veiyasai vuravura. Na laveti cake nomudou bula na qito. Laga tale ga vakadua na sere worship team, kemuni na wekaqu. Ni sa lako rawa tiko mai, ni vosoti, ni vosota ena vukudra na wekada. Kua ni weletaka. Vinaka vakalevu Jisu. Au na domo ni Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka Turaga. Ni kacivi iko. Vinaka Turaga. Mo lesu mai. Lako mai vei Jisu. Jisu ga na iwali ni leqa. Na mata ni katuba. Io, mo dolava vua. Vinaka vakalevu Turaga. Na nona loloma sa rauti iko eda. Sa cava na veisureti. Vakarau me datou na masu. Daru na masu, daru na masu mada ga ni vakatutusa vua na Kalou. Baleta ni daru tamata ivalavala ca. Roma 3:23. Ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Da sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. E daru wili ruarua kina o kedaru. Kedaru tamata, nodaru na tiki ni Vola Tabu ya. Ia na ivalavala ca e tolu na ka e caka. Matai, e vakacavukataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1-2. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau ina veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu, nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Kena ikarua, na ivalavala ca o yali kina mai na mata ni Kalou. Apakuki 1:13, ni sa savasava na mata ni Kalou, sega ga ni raica rawa na ivalavala ca, o yali. Ko e vakadomobula, Roma 6:23, e sau ni valavala ca na mate. Ni o tara na ivalavala ca, na ka kece o vakasaga ena mate. Nikua daru na masu ni vakatutusa, kau kaya talatala. Au dau vakatutusa na veisiga, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa tiko ga mai na tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tu cake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Na vakatutusa me lako sara ga mai na vu ni yalomu. Bobo kece na matada, ke o tiko mai valagi, se i vuravura cava, se o tiko beka mai vale. Sega ni rawa ni o lako rawa mai ena vuku ni mate e vauci iko tiko, na Kalou ena sotavi iko i keri. Keda na tiko ena loma ni rara oqo, vakamurimuri au ena masu lekaleka ni vakatutusa oqo mai na vu ni yalomu. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au dau talaidredre vakavuqa ena nomuni vosa. Ia na bogi nikua Turaga, au sa lako mai vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Au sa biuta nikua e dua na vakatulewa. Meu sa na muri kemuni Jisu. Me yaco na lomamuni ki na noqu bula. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Au sa tamata vakalougatataki. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Kemuni ga o ni veivakauqeti, o ni veivakayarayarataki. Kemuni ga o ni sa vosa tiko ki yalodra na gauna era rogoca tiko kina na nomuni vosa. So Turaga era sa vakaio, e dina Turaga. Baleta ga niu sega ni cakava qoka, kau calata tiko kina na veika vivinaka. Nikua Turaga, era sa lako kece mai na loma ni bai ni nomuni vosa. Ni a kaya, o ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. O ni sa na valuta na nodra ivalu, sa nodra na nomuni qaqa. O ni sa colata na nodra icolacola, sa na nodra na nomuni vakacegu. O ira na dau tara tu na drugs, sa na vakavelavelataki vei ira na drugs. O ira na tauvimate Turaga, sa ra vakabulai ena bogi ni siga nikua. Au sa vunauca na mosi ni ulu, na mosi ni daliga, na mosi ni domo, na kensa ni sucu, na kensa ni kato ni gone, na mate ni kuli, na milamila, na mate ni uto, na mate ni ivi, na mate ni duru Turaga, na mavoa ni qito, biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kalou dau veibuli, ni tara na uludra kei na boto ni yavadra. Vavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yate vuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, qurulasawa, na dibi, na suitu, na daku Turaga. Vakabulai ira me ra kila ni o ni a takoso ki na nodra bula na bogi edaidai. Au sa vakila Turaga ni sa tarai ira na ligamuni mana. Sa yaco na bula o ni a kaya. Au sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Na vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari. Era sa vakabulai kina na nomuni tamata. Turaga, au sa masulaki ira na dau levu tu na nodra dinau, kemuni na Kalou, ni dolava na katuba me saumi tani na dinau. O ira na dravudravua, sa sogo nikua na yalo ni dravudravua, sa dolavi na veivakalougatataki. Baleta ni a kaya Turaga, dou na kana mamau ka vuabale na veivakalougatataki. Vinaka vakalevu Turaga. O ira na via lako i valagi, ni na dolava na katuba ni lako i valagi. O ira na dauqito, era na rogo ena qito, era na lakova na veiyasai vuravura. O ira Turaga na vuli, era na cabeta na veivakatagedegede ni vuli cecere. Era na vakoroi, era na cakacaka vinaka. Au tagutuva kece na kasi muri ira tu mai. Vakarusa na cakacaka ni butobuto ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O ira na backslide Turaga, sa ra mai vakavouya tale na nodra bula ena matamuni. Vinaka vakalevu ni sa guilecavi na nodra siga nanoa. Nikua o ni sa tamadra, era sa luvemuni. O ni sa nodra Kalou, era sa nomuni tamata. O ni sa nodra ivakatawa, era sa sipi ni nomuni loma ni bai. Vinaka vakalevu Turaga, au sa raica na nomuni serau. Laveta cake na ligamu imatau. Vanua cava ga o duri tu kina. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka me cakava vei iko ni bera ni cava na vula o Sepiteba. Tukuna vua na Kalou na ka sara ga o sega ni o rawata. Me vakataki Patimeo, tukuna o Jisu, tukuna mai na cava meu cakava. Meu rai. Tukuna vua na Kalou, kua ni madua. Vinaka vakalevu Turaga, na taro ni a taroga vei Patimeo. Tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Era sa tukuna yani vei kemuni na cava mo ni cakava. Sa oti na nodra ciqomi kemuni mo ni nodra tui. Sa ra tukuna vei kemuni na cava mo ni cakava vei ira. Turaga, Ni vakayacora na ka era sa cavuta edaidai, sega ni baleta me ra rogo kina, mo ni rogo kina na Kalou. Keimami yalataka vei kemuni ni sa na yaco na tolu na ka kece ni keimami sa cavuta edaidai, ena vakacerecerei ga kina na yacamuni tabu savasava na Kalou. Vakalougatataka na nodra bula, me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Laveti ira me ra idewadewa ni nomuni veilaveti. Vakavinakataka na nodra bula ni veiwekani vata kei kemuni. Maroroi ira ena loma ni soqosoqo lotu cava era lewena, me ra qaravi kemuni kina vakayalo vakaidina, me vakayaco ka kina na nomuni vosa ki na nodra bula. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Ni o sa lesu na bogi nikua, lai cakava e va na ka. Matalotu lewena qori na isoqosoqo lotu vinaka. Va na ka mo cakava. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Qo na matataka sa tarai keda tiko na lotu vaKarisito, na lailai ni wili iVola Tabu. Na iVola Tabu duadua ga ena bulia na nomu vakabauta. Kaya o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawa i vuravura kina na nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith, and faith comes by hearing by the word. Wili iVola Tabu sara vakalevu. Na vakabauta ga o na vakamalumalumutaki Setani kina. Kei na karua, na vakalevutaka nomu masu. Ni levu nomu masu, ena rere o Setani. Kaya o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawa kemudou na vere. Veisau tani tiko na iVola Tabu ya. Mudu na masu, sa na rawa iko na vere. Kei na katolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca nomu ivalavala ca. Sa na vakarau sara ga o koya me tekivu me doladolava na katuba, sega ni dua na tamata ena sogota. Laveti iko cake mo uluna, sega ni o boina. Kei na ikava ga, lako sara i lotu. Lako veitalatala, vakatawa, se o father, se o ciga, liuliu ni nomu lotu. Au sa veisau meu vakayagataki na loma ni lotu. Lai lewe ni matasere, soqosoqo ni marama, turaga, youth, se mataveitokani, se o dau qiri lali. Dua ga na ka mo cakava, baleta na Kalou sega ni sauma na dadabe. Sauma o koya na cakacaka, na soli vua na tamata dau cakacaka na kena isau. Da veilomani, o Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Vakabibi, lomana vakavinaka na Kalou. Ni o lomani koya, koya na lomani iko. E dua na ka e dau special ni da lomana na Kalou. Tukuna tiko o Paula, vola o Aisea, qai mai vola o Paula. Ni sega na mata na raica, ya na vision, sega ni dua na vision taka rawa. Sega na daliga me na rogoca, that's prophetic message. Se lutu ki na lomadra, discerning of spirit. Tolu na ka bibi dau lako vua na tamata lotu, sega vakadua ni yaco i kea. Sega na mata na raica, se daliga me rogoca, se lutu ki na lomadra. Na ka e vakarautaka na Kalou, e nodra ga o ira sa lomani koya. Koya lomana vakavinaka sara na Kalou, ena special na ka e lako vei iko. Tini rawa na noda lotu, qai ratou tiko ira na italatala, rawa ni volai na yacamuni, so tale na ka o vinakata me na volai, qai kauta vei talatala Kisoa, me na qai lai masulaki. Ratou na tiko na talatala, ratou na veivuke masu. So tale na ka, qai taroga na noqu naba ni talevoni. Qiri yani, da na veivakaukauwataki tiko. Da veitiki ni yago i Karisito. Noda itavi na veivakaukauwataki. Au marau ni mai vakaitavi nikua, baleta kila da mai cakacaka vata kina na veitiki ni yago i Karisito. Da cuva sobu ena masu. Keimami sa kerea saka na nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu, na veivakataudeitaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me suka vata kei keimami, lai moce vata kei keimami. Vakayadrati keimami bula kece ni mataka, me keimami qaravi kemuni taumada, na bera ni qaravi na itavi keimami sa kacivi kina, ni qai tiko vata kei keimami ena veisiga kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, na Kalou sa vakabulai kedaru. Ni qai vola na yacamuni, kemuni na italatala, ni taura mai na yaca, volai taucoko, kua ni lako ke se bera ni volai na yacamu. Me na lai masulaki kece na yaca ya, na yakavi ni siga edaidai.